Un día más por aquí haciendo lo que nos apasiona, lo que más nos gusta. Hoy con el Gold Monster Mill. Por aquí nos da una señal de oro 100%. Ver, muchachos, Vamos el a ojo. apreciarlo. Si ustedes lo alcanzan a ver, mírenlo. Ahí lo tengo en la punta de la uña. Llego y lo hago. Uy, tan. Mira. Nada. Ojo de detectorista. Ahí está. Está con mojo. Tiene mojo. Con el Gold Monster Mill. Harto óxido tiene. Como lo pueden ver, mire por este lado mojoso y por este lado amarillito. Mueve la mano. Oro con el Gold Monster Mill.